Guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda yatangaje ko yamaze gucyura abantu basaga 10 bari bashutswe ko bagiye guhabwa akazi keza bakisanga ku mugabane wa Aziya muri Myanmar bakoreshwa imirimo y'agahato, ubujura bwifashisha ikoranabuhanga n'ibindi bibi, ndetse hari abandi bagera kuri 5 bakiriyo, ariko hari gukorwa ibishoboka ngo babone uko batanga, uko aya makuru akomeza kugenda abigarukaho. Benshi kandi mu bajyanwa gucuruzwa muri Myanmar bava rero ku mugabane wa Afurika bakanyuzwa muri Thailand, babwirwa ko rero bagiye guhabwa akazi keza kazabahemba amafaranga menshi cyane. Ikindi kandi ubwo aba bose bajyanwa babizeza ko rero bagiye kujya babaha umushahara w'amafaranga asaga 2500 by'amadolari ku kwezi, ku buryo rero buri wese yumva ubuzima bwe n'umuryango we rero bugiye guhinduka. Byose kandi bitangira urugendo ruzagarukira rero muri Thailand bakisanga muri Myanmar. Ikindi kandi bagasinyishwa ku ngufu amasezerano ari mu Gishinwa avuga ko rero bazajya bahembwa amafaranga angana n'amadolari 400 ku kwezi, ariko nayo rero ngo ntabwo yabona uko yakabaye. Baba rero bakora ibikorwa by'ubutekamutwe bwifashishije ikoranabuhanga, bateka rero umutwe mu gushora mu mafaranga koranabuhanga ibyitwa cryptocurrency. Buri wese rero agakora amasaha abarirwa muri 17 ku munsi, usinzire cyangwa rero udakora cyane akatwa umushahara, ugakubitwa inkoni cyangwa se rero ugakubitishwa amashanyarazi n'ibindi bibi byinshi biba rero hariya ku mugabane wa Aziya. Ibi ngibi rero bikaba byarabaye ku banyamahanga, ariko rero n'abanyarwanda benshi bisanga muri uyu mutego ku bw'amahirwe. Bamwe rero bakurwa. Umuvugizi wungirije ngo se umuvugizi sori wa guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda, ntago ari uwungirije sori, yitwa Yolande Maclo, abinyujije ku rukuta rwe rwa X yavuze ko rero ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita rero kubimukira IOM hari abamaze gucyurwa mu gihugu cy'u Rwanda, ariko hari n'abandi bakiri. Yagize ati rero guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda ifatanyije n'iri shami rya IOM mu cyumweru gishize yacyuye abantu 10 bari bacurujwe muri Myanmar. Dufite amakuru kandi y'abandi bantu 5 bakiriyo, kandi turi gukora ibishoboka ngo tubagarure mu rugo. Yolande Maclo kandi yanditse ubu butumwa rero asubiza umunyamakuru Richard Kwizera wari umaze gushyira hanze amakuru avuga ko rero hari abanyarwanda bari muri Myanmar ndetse no muri Laos basaba ubuyobozi bw'igihugu cyabo kubatabara, kuko bagiye rero muri ibyo bihugu bizezwa akazi, ariko nyuma bagasanga rero bari mu bikorwa byo gucuruzwa. Umugande kandi witwa Jali Muyeke wajyanwe rero mu bikorwa nk'ibi ngibi muri 2023 akabivamo muri 2024. Yabwiye BBC ko rero amezi 7 yamaze muri Myanmar ari cyo gihe kibi yagize mu buzima bwe atazibagirwa. Agira ati rero narakubiswe, nteshwa agaciro, nkubitwa rero amashanyarazi, iyo bakubonye usinzira cyangwa rero ukoze ikosa rero ahantu runaka bagukubitisha amashanyarazi. N'amezi mabi cyane ya mbere nagize mu buzima bwanje. Bajyanwayo kandi bahabwa telefone, bagategekwa rero gushaka nimero za telefone ku mbuga abantu rero bashakiraho abakunzi, bakaziha rero abateka mutwe baca rero cyangwa se baba bicaranye abo nabo rero bakabumvisha ko rero bagomba gushora imari mu bucuruzi bw'amafaranga koranabuhanga ibyitwa cryptocurrency, ariko baba abeshya. Kugeza ubu ngubu rero mu Myanmar habarirwa ibigo byinshi birimo ibihumbi by'abantu bajyanwe rero ku gahato bagamije kubakoresha ibyaha byo guteka mutwe. Muri werurwe kandi 2025 ku mupaka rero uhuza Thailand na Myanmar kandi hari abantu barenga ibihumbi 7 baturuka rero mu bihugu byose byo mu isi bakuwe mu bigo rero byikorerwamo ubuteka mutwe muri Myanmar, nk'uko aya makuru akomeza kugenda abigaruka. Thailand rero akaba ari imwe mu nzira bifashisha berekeza hariya muri Myanmar, uko aya makuru akomeza kugenda abigarukaho. Ndetse ikindi kandi bagakurwa hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye, bizezwa rero ko bagiye kujya bahabwa umushahara uri hejuru w'amafaranga angana n'ibihumbi 2500 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku kwezi. Amafaranga menshi cyane rero ku buryo utapfa kubona umushahara w'ayo mafaranga ku kwezi rero, cyane cyane mu bihugu bya Afurika ndetse no hakurya y'umugabane wa Afurika. Ni hake cyane ushobora gusanga amafaranga nk'ayo ngayo ku ukwezi. Gusa rero ngiyo bagezeyo bakaba rero babasinyisha amasezerano ababwira ko bazajya bahabwa amafaranga angana n'amadolari 400 ku kwezi, ariko nawe uyo rero kuyabona ni uburyo navuga ko busa nkaho bugoranye cyane, nk'uko bakomeje kugenda babigaruka. Guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda rero binyuze muri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe yamaze gutungurwa n'amakuru yatangajwe na TV5 Monde yo mu gihugu cy'Ubufaransa, aho yavuze ko ku itariki ya 2 Gicurasi rero na mugenzi we wa Kongo Therese Kamba Wagner bari i Washington mu biganiro ku mbanziriza amasezerano y'amahoro, mu gihe kandi nta n'umwe ngo muri bo wari uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nk'uko Nduhungirehe yanemoje ibijyanye nayo makuru. Abinyujije ku rubuga rwa X, Ambasaderi Minisitiri Olivier Nduhungirehe yagize ati rero natangajwe no kumenya ko njye na mugenzi wanjye wo muri Kongo twari Washington ku itariki ya 2 Gicurasi kugira ngo
tuganire ku mbanziriza mushinga y'amahoro mu gihe nta n'umwe muri twebwe rero wari uhari. Yakomeje agira ati rero kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 3 Gicurasi, ahubwo twembi cyangwa se rero uko turi batatu hamwe n'umunyanama wihariye wa Amerika Masad Boulos twari iri Breville mu muhango rero utatse amabara w'irahira rya perezida wa Gabon, ari we rero perezida Brice Oligui Nguema wasoje amezi 19 y'inzibacyuho mu buryo bwiza cyane. Ikindi kandi duhungirehe anyomoza ayo makuru akaba yabitangaje ubwo yasozaga rero cyangwa se yasubizaga ubutumwa bwe rero ashimangira ko kugeza kuri ubu ngubu nta mbanziriza mushinga y'amasezerano y'amahoro irimo kuganirwaho hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kubera ko rero hari impamvu yoroshye yuko rero imisanzu y'impande bireba rero itarashyirwa hamwe nk'uko yakomeje kugenda abigaruka ku birebana na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe, ariko by'umwihariko rero agaruka no kunyomoza cyangwa se anyomoza amakuru yatangajwe na TV5 Monde rero cyane cyane rero akaba ari televiziyo mu gihugu cy'Ubufaransa, avuga ko rero we na mugenzi we wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batigeze berekeza rero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo rero bashyire umukono ku mbanziriza amasezerano rero hagati y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Akaba yaje rero gutera utwatsi ayo makuru yose ndetse anyomoza ibyatangajwe n'iyi televiziyo. Ni mu gihe rero u Rwanda ruri mu biganiro byo kwakira abantu Amerika iteganya kwirukana nk'uko aya makuru akomeza kugenda abigarukaho. Ngira ngo rero kuva Donald Trump yatorwa yakomeje kugaragaza ko rero ikibazo cy'abimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agiye kugihagurukira. Guverinoma y'u Rwanda rero na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari mu biganiro bigamije kurebera hamwe uko u Rwanda rwakwakira abanyafurika ndetse n'abandi bantu batari abanyarwanda Amerika rero iteganya kwirukana ku butaka bwayo. CBC News ivuga ko rero hari umwe abayobozi b'u Rwanda wabiyibwiye ibijyanye n'amafaranga Amerika igomba kurwishyura ndetse n'izindi ngingo zizaba zikuye mu masezerano bizaganirwaho birambuye mu byumweru 2 biri imbere. Uyu muyobozi kandi na mugenzi we wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bombi bemeranye cyangwa se bemereye kiriya gitangazamakuru ko kuri ubu ngubu hari ibiganiro biri kujya mbere byerekeye kuba u Rwanda rwakwakira bariya abantu. Usibye u Rwanda kandi umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Mark Rubio muri iki cyumweru kandi yabwiye inama y'abaminisitiri ko Amerika iri gushaka ibindi bihugu byakwakira bimukira iteganya kwirukana ku butaka bwayo. Inkuru kandi yuko u Rwanda ruri mu biganiro byo kwakira abimukira bazirukanwa muri Amerika atangajwe bwa mbere n'ikinyamakuru Washington Post kivuga ko rero hari umwimukira ukomoka muri Iraq cyangwa se Amerika yohereje mu Rwanda mu minsi yashize, ndetse umuyobozi w'u Rwanda wavuganye na CBC News yemeje ko uyu mugabo yagejejwe mu gihugu cy'u Rwanda kandi ko icyo gikorwa cyabayeho. Uyu muyobozi kandi yonzemo ko u Rwanda rusanzwe rufite ubunararibonye mu kwita ku bimukira, dore ko rero mu bihe bitandukanye rwagiye rwakira abaturuka muri Libya. Amakuru avuga ko rero mu bindi bihugu byemerewe cyangwa se mu bindi bihugu byemereye Amerika ko bizakira abo izirukanamo rero harimo igihugu cya El Salvador, hakaza Panama, hakaza Mexique, ndetse rero Mexique yo ikaba yaremeye kwakira bimukira bayikomokamo nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa ku ruhande rwa Mexique. Mexique ni kimwe mu bihugu byohereza abantu benshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse kugeza kuri ubu ngubu kandi bamwe mu bahaba rero Perezida Donald Trump yari yaragiye atangaza ko rero azagenda abasubiza mu bihugu byabo bitewe n'uko rero hari abagiye binjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ibintu rero yiyamamaza ndetse rero n'ahabereye perezida yavuze ko azahagurukira ku buryo bukomeye cyane ku birebana n'uyu mugabo kuko yakomeje kugenda abigarukaho. Ni byinshi bitandukanye rero bikomeje kugenda bigarukaho hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse ikindi kandi n'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu gihe kandi anategerejwe gusinywa amasezerano nakomeje kugenda mbivugaho ho mu kanya kashize rero arebana n'imbanziriza mushinga cyangwa se imbanziriza mushinga y'amasezerano hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Akaba ari amasezerano agomba kurebera hamwe uburyo impande zombi rero zishobora kuba zakemura ibibazo by'umwihariko kandi ibibazo birebana n'umutekano ku mpande zombi nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho mu bihe bitandukanye. Ni byinshi bitandukanye rero bikomeje kugenda bigarukwaho, ni byinshi cyane kandi bikomeje kugenda bivugwa hirya no hino. Gusa rero no gukomeza gukurikira amakuru yacu kugira ngo ujye umenya byinshi bikomeje kugenda bigarukwaho mu bitangazamakuru byinshi bitandukanye ndetse n'amakuru abagezweho hirya no hino ku isi. Muri weekend rero
guhera ku munsi w'ejo kwa gatanu. U Rwanda rero n'ibihugu by'inshuti bituranye rero cyane cyane ku mugabane wa Afurika, abenshi mu baperezida batandukanye ku mugabane wa Afurika bari i Libreville mu gihugu cya Gabo rero, aho bari mu muhango w'irahira ry'umukuru w'igihugu cya Gabo wamaze rero gufata cyangwa se wamaze kurahira rero manda y'imyaka 7 nk'umukuru w'igihugu cya Gabo rero mu kuba agomba kuyobora iki gihugu nyuma y'amezi 19 yaramaze mu nzibacyuho rero nyuma yo guhirika ubutegetsi bwa Bongo wahoze rero ayobora iki gihugu nk'uko byakomeje kugenda bigaruka. Reka rero mbashimire, mukomeze kubana natwe, mukomeze kugira umunsi mwiza n'ibihe byiza.